Ih zanc yie oix zouv naaiv nzormc lai se heuc caauv jai nyei la'kuotv orv, qiemx zuqc yietc maengx jai nyei la'kuotv orv. Qiemx zuqc ga'lanv hmei, qiemx zuqc buoz-tauh biouv-nqaai, da'bouh suiv, fun ndoih, caux i kuaaiv ndiangx-normh ndaang, cong-ndoih yangh, domh fanh ziuh siqv, domh fanh ziuh maeng, biouv-sui, biouv-gomh torng, jai nyei torng, haaix-ziu, yienh si, cong, nzauv, caux njangx orv nyei ga'naaiv. Aengx caux nzuqc oc. Okay. Turn on the heat on high, bungx ziepc douz hlang, an hlang jiex wuov oc. Liuz hietv yietc dieh gen wuov hmei oc. Liuz hietv jienv funx. Zuqc maaih an deix dien nzauv oc. Lunx yangh deix aqv, an duqv jai nyei orv aqv. An yietc zaah zien nor wuov fu'jueiv oc. Mv nzunc an duqv wuov cong nzoih oc. Tauv dangh cong nzoih. Mv nzunc naaiv hietv duqv banh-ziu siqv, jienv banh-ziu maeng, tauv dangh. Zorqv cai-nqaaix nqopv jienv tauv dangh. Mv nzunc an jienv wuov buoz-taux jiu nqaai oc. 1/4 cup oc. Nzunc an jienv jai nyei forng. An wuov ziux 1/4 cup nyei dorngx hnangv. Aengx zorqv nqaaix gunv jienv aengx zouv dangh. Mv nzunc naaiv hietv jienv wuov biouv-gomh nyei torng wuov. Hietv deix haaix ziu oc. Mv nzunc zuqc hietv jienv ga'naaiv ndaang aqv. Ndaang norm naaiv ziemx duqv bun ninh yietc zanc jiex ninh ndaang. Hietv jienv yienh se oc. jienv dien maiv nauv, an camv sui haic. Nzunc zuoqc bungx daaih douz duqv aqv. Naaiv bun duqv i buo laanh mienh nyanc nyei lai oc. Lai zouv zuoqc daaih nyanc duqv aqv. Kuv nyei.